Bugün sizlerle birlikte haftanın trendleri olan Stres Şarkı ve Slime'ı tanıtacağız. Slime biraz daha eskide kaldı ama Stres Şarkı şu an çok trend. şunu sonra göstereyim. Bunları göstereyim şimdi. Gördüğünüz üzere bu yamuk galiba. Bir yılı Stres Şarkı. Evet, yamuk isteyecek ve ellerinde böyle paslanmış. Bu paslanmış. Sen mi paslanmış onu? Hayır. Kırmızı ama daha ne dönüyor, bakar mısınız? Dokuz saniye dönüyor. Allah bu tıçağının belasını versin. Sakin ol. Böyle beyazlı Sakin ol şampiyon. Bu daha güzel dönüyor. O da bir yılı. Videoları çıkıyor. Bu Stres Şarkı'nın bu Stres Şarkı'nın şeyi. Oha oğlum. Bu stres şarkılarının çıkarttığı sesi insanlar Eray sakin ol lütfen. Stres attığına inanıyorlar. Ama çıkartmıyor. Eray lütfen böyle tavırlar takılma lütfen. Tamam. Bu hiçbir şeye yaramıyor. Mesela böyle döndürüyorsun. Ben de katılıyorum. İnsanların böyle şeylere Bunun para veriyorlar. Biz de verdik yalnız. Ses şarkı böyleydi. Sadece dönüyor abi. Neyin güzelliği var ki bunda? Evet. Trendlere çıkmış hiç fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Bundan sonra bir tane daha haftanın trendleri videosu gelebilir bugün. Ama gelebilir. Gelmeme ihtimali de var. Evet var. Şimdi yolluyorum Slime'ı. Eray ses şarkını sevmiyor. Slime'ı daha çok seviyor. O yüzden hemen geçtim. Evet. Evet, hemen açabilirsin. Yapayım mı? Tabii de hayır. Yapıskan değil ki. Nasıl istedim? Bence bu ayrı iğrenç bir şey. Amacı ne hiç fikrim yok. Amacı oynama. Çıkaramayacaksın şimdi sen onu. Çıkaracağım. İnşallah. Da clear. Şimdi ters çevirdin, dökülmemesini mi umuyordun? Allah'ım ya. Olsun. Sonra yaparım. Ben bile. Hadi yalnız çevirmen gerekiyor. Neyi çevirmem gerekiyor? Eray lütfen. Başka bir parmağınla. Hadi. Tamam. Sonra yaparım. Sakın ol. Evet. Eray döner misin lütfen? Ne? Slime'ı biraz tanıtman gerekiyor. Evet. Slime böyle kırmızı. Aptal bir şey. Aynen katılıyorum. Bu video biraz kısa sürecek çünkü o kadar anlamsız, ikisi de bir şey yok. Stres şarkı neyse. Stres şarkı yine eli geliştiriyor. Slime'ın hiçbir amacı yok. Vay rahmet olsun. Bence stres atmıyor. Eray bir susar mısın? Bir de sürekli haftanın trendlerine stres atan şeyler olarak giriyor ama. Evet, çıktı sonunda. Bundan sonra bir tane video çekeceğiz. Bu çok güzel bir haftanın trendi ürünü olması lazım. Haftanın trendine girmiyor ama çok güzel bir ürün. Onu da göstereceğiz. Çıksam mı? Sok. Ne? Bir şey yapmadın, ne yapıyorsun? Şimdi yine sokacağım bileziklerini. Bugünkü ders. Asla bir stres şarkını sayma sokmayın. Yoksa bok olur. Allah'ım ya Resulallah ya. Düzgün konuş. Tamam. Şunu da güzel tanıt ya. Ne, dönecek bir şey yok ki bu stres şarkının. Doğru söylüyor çocuk. Ayrı bir şey ama. Şimdi hangisi daha güçlü ve hangisi daha hızlı yarışması yapacağız. Bu ve bu. Hangisi daha hızlı? Tabii ki bu. Bu kazandı. Hangisi daha güçlü? Çaktı, yine bu kazandı. Şimdi bu en güçlü stres şarkı serisi. Bir de en hızlı. Arkadaşlar birkaç tane daha stres şarkımız vardı ama onları pas tuttu. Bu ne tas tuttu Allah'ım ya. Onları da biraz
Ses şarkının hiçbir amacı yok. İnsanlar ne alıyor hiçbir fikrimiz yok. O zaman biz de ne yaptık? Ya senin bilmem ne değil. Yani kusura bakma. Gibi bir şey diyeceğim, tamam. Yalan sonra videonun sonuna gelelim. Bu yüzden haftanın Trendleri ne? Trendleri diyemiyor göstereceğim. abiler. Gösterdim. Ne yapıştı? Boş ver. Tamam. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Bitiş yapamıyor kardeşim. Ben söyleyeyim. Hadi kapat. Abilerim, ablalarım, eğer beğenip Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. evet. Diyeceğim. Bay bay.